Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Ertoto kita. Terpujilah gelarNdu, o Bapa si ni Surga, i tengah-tengah perpulungenNdu. Kerina kami anak-anakNdu, i tengah jabu-jabu kami, ertedeh ate guna ndengkehken sada bagin KataNdu, jadi nakan pertendin man kami, gelah kami nggeluh i bas sura-sura Tuhan, nggeluh i bas tengah-tengah kegeluhen doni si dem alu perbeben, tapi tek kami, adi kami bas KataNdu, kami menang i bas kerina perbeben doni enda. Ngeranalah Kam, o Bapa si ni Surga, sebab kerina kami enggo sikap guna ndengkehken KataNdu. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda, ibuat i bas Kitab Kejadin, bindu 1 ayat 26, seh kari ku bas ayat 31, padan si ndekah. Mari sidengkehken Kata Dibata, kami ngogesa man bandu kerinana, bagenda nina Kata Dibata. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita. Gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, bali, si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si menam seri ras Ia, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasuNa nina, "Ertuahlah jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, kerina rubia-rubia i daraten. Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Tapi man kerina rubia-rubia i daraten ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erbulung man panganna." E maka jadi me bage. Kenca idah Dibata kerina si enggo ijadikenNa, meriah kal ukurNa. Kenca lewat sada berngi, pultak matawari erpagi-pagi, e maka genep me wari si peenemken. Terjeng jenda. Mejuah-juah man banta perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, Salom kekelengen Tuhan. Kenca ngoge Kata Dibata enda, situhuna lit penggejapen maka manusia itepa secara luar biasa, melebihi kai pe, erkiteken manusia itepa Tuhan Dibata alu tanNa dingen sentudu ras tempas Dibata. Allah yang langsung menjadikan manusia seri bagi tempasNa, sesuai gambar Allah. Imago Dei, imitation of God nina kin. Kekelengen Tuhan, kai si ituriken enda ningetken man banta kerinana bahwa kita manusia ijadiken i bas sura-sura Tuhan sentudu ras tempas Tuhan Dibata. Sentudu ras tempas Dibata tidak berarti sama seperti Allah secara utuh. Mungkin banci ikataken bagi emas ras imitasi. Contohna, si hampir seri, tapi lit nge perbedanna. Adi Dibata e mekap kesah, Allah adalah roh, manusia ijadiken Dibata i bas abu taneh nari, tapi iberekenNa kesah e me kap si bas Dibata nari. Alu bage, manusia terdiri dari unsur tanah, unsur doni, ras pe unsur surga, e me kap kesah si reh i bas Dibata nari. Kulanta enda rehna i bas abu taneh nari, janah kesah ibereken Tuhan i bas dirinta, i bas manusia, ras e nge si erbanca manusia nggeluh. Tanpa kesah, tanpa Roh Tuhan, manusia hanya seonggok debu tanah, tanah yang tak berguna apa-apa dan tidak bisa berbuat apa-apa. Alu bage, harus ipahami arah Kata Dibata enda, e me sebabna maka i bas diri manusia, i bas dirindu, i bas dirinta, lit i je biak-biak kesah, sipat rohani. Tetapi juga karena manusia dari unsur tanah, lit i je biak-biak kula, kedagingan, nina kin. Tapi kenca Tuhan mereken kesahNa man manusia, e me si erbanca bahwa kita, kam, kerina kita, nandai Tuhan ras ngasup kita megiken sora Tuhan. Dingen kesah e nge si mimpin kita, gelah kita ngasup ndalanken kai si jadi peraten Tuhan ras sura-sura Tuhan i bas kegeluhenta. Jadi ma situhuna, kenca manusia jadiken Dibata mereken kesahNa, ngembusen kesahNa, ngatakenca bahwa manusia, kita kerina itepa guna ngelakoken kai si iperentahken Tuhan, erkiteken kenca Dibata enggo nepa manusia, mereken kesahNa man manusia, i je iberekenNa perentah guna ndemi doni, ndaluken isina, ras engkuasai kerina tinepa si lit i bas doni enda. Kekelengen Tuhan, Kesah Tuhan nge si ngasup ngajari kita guna makeken fikiren, emosi, ras kerina sura-sura si mehuli seh makana ngasup kita ngelakoken perentah Tuhan alu mehuli, ras kai pe si lakoken kita banci ngena ate Tuhan dikunekenca. Kita melakukan semuanya itu sesuai, seturut dengan kemauan Roh. Kekelengen Tuhan, adi rukur kita, ndai tersinget labo ngenca manusia itepa, tapi termasuk pe rubia-rubia, hewan-hewan si itepa Tuhan. Mungkin perlu kita berpikir senembas bahwa si erbanca manusia lebih unggul, berbeda dibandingken rubia-rubia, e me erkiteken manusia itepa sentudu ras tempas Dibata. 1 Korintus 6 ayat 19 ngatakenca, "Tubuhmu adalah bait Roh Kudus yang kamu peroleh dari Allah." Alu bage, manusia labo hanya nggeluh secara jasmani kula, tetapi juga nggeluh secara rohani. Karena Roh Tuhan, Roh Kudus, ada dalam diri manusia. Terdauhen i bas Mazmur 8 ayat 5, i je ikataken bahwa Allah membuat manusia hampir sama seperti Allah dan memahkotainya dengan kemuliaan dan hormat. Itepa Dibata manusia bagi tempasna sura-surana gelah banci manusia e ngaloken kehamaten, kemuliaan i bas Tuhan Dibata nari. Kekelengen Tuhan, selama kita nggeluh ngikutken sura-sura kesah si ibereken Dibata man banta, man bandu, selama kita hidup mengikuti keinginan Roh yang Tuhan telah berikan, maka yang namanya kemuliaan, yang namanya kehormatan, yang manusia kejar-kejar itu, harapkan itu, akan Tuhan berikan dan tidak akan hilang dari dalam diri manusia, karena Tuhan yang berhak memberikan yang namanya kehormatan dan kemuliaan kepada manusia yang Dia ciptakan, yang hidup menuruti keinginan roh. Tapi kalak si nggeluh ngikutken sura-sura manusia, sura-sura dagingna. Kalak si bage, adi siperdiateken rusur nggeluh ngayaki kai si ianggap manusia sebagai kemuliaan dan kehormatan. Ada bedanya. Kehormatan, kemuliaan yang Tuhan berikan karena kita hidup dalam roh berbeda dengan kehormatan dan kemuliaan yang dikejar-kejar, si iayaki manusia. Kalak si nggeluh ngikutken sura-sura dagingna, si nggeluh hanya ngikutken sura-sura dirina saja. Adi siperdiateken, kalak si bage kerina cara ipakena gelah banci ia imuliaken, gelah banci ia ihamati jelma si nterem. Tapi kadang-kadang lit kalak, kai pe ilakokenna hanya untuk ndatken hormat, seh maka lit istilah gila hormat. Apapun dia kerjakan, sehingga dia dihormati. Mau berbohong, memfitnah, memutar balik fakta, hanya untuk mendapatkan hormat pe ilakoken. Nyogok, suap pe ilakoken hanya untuk mendapatkan kedudukan, posisi yang dianggap bisa membuat dia mulia dan hormat. Nah, kekelengen Tuhan, cara-cara si bage adalah cara-cara manusia yang pada akhirnya akan kecewa. Dengar baik. Hanya ketika kita nggeluh i bas sura-sura Kesah, i bas sura-sura Tuhan, kehormatan, kemuliaan yang kita cari itu akan Tuhan berikan. Tapi kalak si ndarami kemuliaan, kehamaten i bas manusia nari akan menjadi orang yang gila hormat, dan bahayanya, orang yang gila hormat, ketika orang lain tidak lagi hormat kepadanya, sehingga hormatnya hilang, yang tinggal hanya gilanya. Dan orang-orang yang secara manusiawi, karena kemauan dirinya yang gila hormat itu, pada akhirnya mungkin banyak yang gila, putus asa, stres. Perban kai si ilakokenna hanya ngikutken sura-sura dagingna, sura-sura tubuh. E me ciri-ciri tinepa Tuhan si lanai mehuli erkiteken ndauh i bas Kesah Tuhan nari. Katakan man anak jabundu, kemuliaan dan hormat itu akan kamu dapatkan ketika hidup mengikuti keinginan Roh, hidup dalam kebenaran Roh. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata ngatakenca bahwa tinepa Tuhan e tuhu-tuhu mehuli. Manusia itu diciptakan bukan cuma baik, bahkan sangat baik. Tapi nungkun ka kita, engkai maka melala genduari hal-hal si la mehuli, si jahat terjadi ras ilakoken manusia, padahal manusia itepa alu mehuli. Kekelengen Tuhan, adi kita nggeluh, tapi lanai kita nggeluh ngikutken sura-sura Kesah, lanai kita ndalanken perentah Tuhan, Mungkin firman Tuhan kita baca, kita dengar, tapi hanya terjeng baca, dengar, tapi la pernah silakoken. Kita la berusaha nggeluh badia. Adi bage kegeluhenta, labo ngelakoken sura-sura Tuhan, labo ndalanken perentah Tuhan, akan muncul godaan terbesar si terjadi i bas dirinta, e me tergoda kal kita ngelakoken sura-sura daging si erbanca kita hanya memikirkan apa yang kita anggap baik. Tapi sayangna, apa yang dianggap baik oleh manusia tidak memiliki ukuran yang jelas. Engkai maka bage? Adi kiniulin e, kebenaran e, kebaikan itu hanya terjadi oleh karena kemampuan manusia berpikir, akhirnya apa yang baik di mata A belum tentu baik di mata B, apa yang baik di mata B belum tentu baik di mata C. Megati kal e terjadi i bas tengah-tengah kegeluhenta, i bas tengah-tengah perpulungenta. Kai si enggo ianggap mehuli i tengah-tengah gereja, kai si enggo iarihken perpulungen Tuhan, kai si matang-matang ipikirken, tapi lit denga nge ngawan perpulungen si ndalankenca karena merasa dia baik dan benar. Dan yang dia pakai hanya ukuran kebaikan, kebenaran yang dia pikirkan saja. Artinya begini, ada orang yang berbuat baik bukan karena dia mengikuti kemauan Tuhan, bukan karena melakukan perintah Tuhan, tapi karena dia punya kepentingan di sana. Kalak si bage biasana adi kepentingenna enggo dung, enggo selesai, banci jadi tidak berbuat baik lagi. E maka kadang-kadang lit kalak mehuli kalak man banta, kenca seh sura-surana, lanai bo diatena kita. Banci jadi kita bersahabat, berteman dengan semua orang. Tapi kita berteman, bersahabat bukan karena kita mengikuti perintah Tuhan untuk saling mengasihi. Erkiteken lit i je kepentingenta secara pribadi. E maka megati terjadi ketika tidak ada lagi kepentingan di sana, atau mungkin ketika kepentingenna enggo dung tersehi, lanai pe erteman ras ia, la masalah man bana. Kerina si enda terjadi bukan karena melakukan perintah Tuhan, bukan karena mengikuti Roh Tuhan dalam hatinya, tetapi pelin-pelin erkiteken hanya mengikuti kebenaran kebaikan dirina saja. Ras kami ngatakenca, ukuran kebaikan manusia itu tidak sama dengan ukuran kebaikan yang Tuhan berikan arah katana. Dengar baik. Kai pe si bahanndu labo mehuli jadina adi i je mbelin kal unsur kepentingen ras sura-surandu saja selaku manusia. Si mehulina si harus silakoken, e me kap, kai pe si ban kita rencananta, itu akan baik dikunekenca silakoken e erkiteken sura-sura Kesah, sura-sura Tuhan. Hasilna pasti mehuli. Kataken man kawes kemuhndu, kerjakanlah bagianmu sesuai dengan sura-sura Kesah. Dahiken kerina dahinndu, sue ras sura-sura Kesah Si Badia. Hasilna pasti mehuli. Kekelengen Tuhan, ikataken bahwa kita e me kap tinepa Dibata si itepa alu tuhu-tuhu mehuli, alu bage. Adi ikataken bahwa Dibata nepa manusia tuhu-tuhu mehuli, bukankah seharusnya geluhta enda ngelakoken hal-hal si erbanca kai pe jadi mehuli? Tapi engkai maka megati erkiteken kita lit ka terjadi la mehuli, bahkan mempengaruhi kalak gelah ula erbahan si mehuli? Ma, kita kalak perdosa, Pendeta. Payo nge kita erdosa. Tapi labo alasen, labo e jadi alasen man banta seh maka la kita erpala-pala ngelakoken kai si isuratken Tuhan. Dan umumnya orang yang mengalaskan bahwa dia orang berdosa adalah orang yang tidak serius untuk melakukan firman Tuhan. Si labo tutus guna ngikutken sura-sura Kesah. E maka pada akhirnya alasan paling tepat, ma kita manusia berdosa. I bas Johanes ndai ikataken bahwa tempas manusia si ceda erkiteken dosa e enggo isempurnaken i bas Yesus Kristus. Arah Yesus Kristus reh belinna peluang manusia guna nggeluh ngikutken sura-sura Kesah, sura-sura Tuhan. Arah Yesus Kristus kulanta enda banci sipakeken guna ngelakoken sura-sura Tuhan. E maka ula hanya mperdiateken keperlun dagingta saja, seh maka latih siakap i bas geluh enda. Adi manusia hanya mperdiateken keperlun kulana saja, latih siakap geluh suari berngi hanya guna memenuhi sura-sura dagingta, padahal kerina e pagi sitadingken kerinana. Jarang kal kita mperdiateken kai si menjadi kebutuhen Kesah. Kita sibuk erdahin, sibuk mencari perban sura-suranta, nukur si ah, nukur si e, tambah ka si ah, tambah si e. Mungkin itu adalah hal yang labo salah. Tapi ate kami ngatakenca, kita kurang memperdiateken bahwa Kesah si bas kita enda, ia perlu ibere man, ia perlu kata Dibata. Ia perlu kita muji Tuhan Dibata, perlu ertoto. Gelah banci Kesah e ibere man seh maka dikunekenca Kesah e mbur, Kesah e mejile perturahna. Sieteh i bas geluh enda, kita labo hanya nggeluh guna ngayaki sura-sura kulanta, bukan hidup hanya untuk memenuhi kebutuhan tubuh, si bas paksana pagi tading kerinana, tapi sieteh kita pe perlu nggeluh nehken sura-sura memenuhi kebutuhan roh, gelah ngasup kita ngangkai apa si benar, apa si la benar i bas geluhta enda. Kekelengen Tuhan. E maka i bas paksa genduari, i bas Covid enda, melala kalak aru atena, khawatir, takut, padahal adi inen arah si lit i bas ia, labo pantas ia mbiar, labo pantas aru atena. Tapi kadang-kadang kalak si biasa-biasa si la mbiar, si la aru atena, erkiteken ia tetap tek man Tuhan. Ras i bas kondisi si genduari, si idahikenna adalah ngukuri ras ndarami Tuhan. Ndarami Tuhan bahkan i bas situasi si genduari enda, e maka labo aru atena. Tapi denga erbai. Ope denga manusia ijadiken Dibata, kerina si iperluken manusia e enggo isikapken Tuhan. Adi siukurken si e, apakah kita masih mengimani bahwa adi gelgel pe, ope denga manusia itepa, enggo sikap kerina si iperlukenna isikapken Dibata? Masihkah kita percaya kalau sekarang ini pun kita adalah ciptaan Allah yang sama? Percayakah kita bahwa genduari enda pe Tuhan akan menyiapkan, mperdiateken kerina si iperluken kita? Lalah perban kurang kita dalanken sura-sura Tuhan. Lalah perban kurang kita tekna man Tuhan. Lalah perban kita hanya ngikutken sura-sura kulanta saja, akhirnya lanai kita tek kerna si. Tapi yakinlah, labo ipedia Tuhan si la mehuli jadi man bandu, jadi man manusia. Labo ipedia Tuhan si la mehuli jadi man kalak si tek man Tuhan, si Kesah Tuhan ringan i bas ia. Erkiteken ikataken bahwa Tuhan enggo njadiken manusia sue tempasna ras kerinana mehuli, si perlu man banta kerinana. Nggeluhlah kita i bas sura-sura Kesah Tuhan. Nggeluhlah kita i bas Kata Tuhan. Gelah alu bage, semakin kita bisa peka untuk mendengar dan melakukan apa yang Tuhan mau. Kesah Tuhan ngerana i bas dirinta. Alu bage, aminna pe kita ncari guna keperlun geluhta, tapi terutama kita ndarami kinirajan Tuhan. Sebab Tuhan ngatakenca, "Darami lebe kinirajan Dibata, maka kerinana ibereken man bandu." Si ndarami Tuhan i bas geluhna, nggeluh i bas Tuhan i bas geluhna, la banci lang ia me jadi tinepa Dibata si tuhu-tuhu mehuli. Ras kita ertoto. Kami ngataken bujur man bandu, Bapa si ni Surga. IsingetkenNdu man kami bahwa Kam nempa kami alu KesahNdu guna banci kami nggeluh i bas sura-sura Tuhan. Seh makana kula kami si arah abu taneh enda sebagai ingan kesah guna kami banci ngelakoken kai si mehuli si ngena ateNdu. Bapa, sampati kami. Bereken man kami Kesah Si Badia tetap ngajari kami guna nggeluh bagi sura-sura Tuhan saja. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.